pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone o pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamimig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimig mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos maray na banggi po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot kan Diaz family, Mercy Ortega, Chiki Rebeta, Ava Jean and Encinarial family, Palima Naag family, Mr. and Mrs. Roger Balantes, Attorney and Mrs. Romulo L. Ricafort and family, Mr. and Mrs. Rainiel Carag, Segovia Dental Clinic and Laboratory, Ragos and Leron family. Special na kagadan for Mercy and Joanne, dulot ni Mercy Ortega. For illness, dulot ni Chiki Rebeta. Fast recovery of Pio Cesar, dulot kan Ragos and Leron family. Para sa kapengaluan kan mga minasunod na kalag, All Souls, dulot ni Mercy Ortega. Jesus, Mayshil, dulot ni Ava Jean and Encinarial family. Death anniversary of Emiliano, dulot ni Attorney and Mrs. Romulo L. Ricafort and family. Manuel, Charisma, dulot ni Cherry Lynn P. Ricafort and family. All Souls, dulot kan DMD Water Refilling Station. Fausta, dulot ni Elena Galoso. All Souls, dulot kan Ragos and Leron family.
sa liwat, Diyos maray na banggi po mga tugang. Ngunyan po, fiesta kan banal na familia, ni Jesus Maria asin Jose. Matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa aldaw na ini, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan kan Sagrada Familia. Aldaw, bago kan bagong taon, itinatao po sa tuyaan imahen kan Sagrada Familia tanganing sa tuyang maging modelo. Modelo, asin inspirasyon, siring man giya para sa satuyang mga pamilya sa pagsabat niyato kan regalo nin bagong taon sa satuyang buhay. Kaya agado niyato an sa indang tabang, tanganing sa laog kan satuyang pamilya mamatean man niyato an pagkaminuruotan, pagpatinawad-tawadan, pagpatinarabang tabangan, asin an pagkasararo. Ngunyan, bidbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, takaning magkanigo kitang magselebrar, kainig mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ino mga tugang, talagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapamayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa ino mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Pahirak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Magkumaw kita sa Diyos, sarabay tang awiton, ang kamurawayan sa Diyos.
nagkasala kang kinama. Ako ang sa aking mahera. Kanan at tutukaw sa tuo ka naman. Kasalan kagurangan, kasalan kong naharaptan. Jesu Cristo, ay At Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos. Mamibi kita, O Diyos na nagpakalig kong magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalmingan kan banal na familia, papagkaligwa na kaming nagsusunod sa inda sa mga pangharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos nin pagkamuot, makinabang kan mga premyong daing sagkod sa kaugmahan kan sa imong harong. Uli kay Jesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asing naghahade kasaro kan Espiritu Santo sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Ginagalanganin kagurangnan ang ama na sa iyang mga aki, ang ina na pinakaurog sa iyang mga aki. Ang minagalang sa ama nakakabayad kan sa diring mga kasalan. Ang minagalang sa ina kabaing sa nagtitipunin kayamanan. Ang minagalang sa ama sa iyang ikinakaugma ang sa iyang sa diring mga aki. Dadahugon siya sa aldaw na siya namimibi. Halawig na buhay itatao sa minagalang sa ama. Ang nagpapaugma sa ina, nagpapahilining pagkuyog sa kagurangnan. Aki ko at ama na ang sa imong ama kun siya gurang na. Dai mo pagpamundoon mantang nabubuhay pa. Minsan maluya na ang sa iyang isip, pahilingan mo siya nin marhay na buot. Dai mo ipagsikwal kun ika maginhawa asin makusog. An may pagkaherak sa ama, sagkod paman dai malilingawan, at ngani magiging kabayaran kan sa imong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Maugma ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin ng mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakan asin mapapasa imo, kaugmahan asin kauswagan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog nin sa imong harong. An sa imong aking lalaki, palibot sa lamesa makakbaing sa mga sanga nin oliba. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Totoong paladan na siring kaiyan ang may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonon kanin kagurangnan hali sa Sion, sa gabos na aldaw nin sa imong buhay. Mahihiling mo ang mga aki mo na maugmang Jerusalem. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili nin Diyos sa iyang mga banal, namumutan niya kamo asin dapat na kamo maging maheherakon, mabuot, mapapakumbaba, mahuyo, asin matinios. Magpatinios-tiusan kamo.
magpatawad kun igwanin maraot na buot, pinatawad kamunin kagurangnan, magpatawad man kamo. Orog sa gabos, magkaminuotan kamo, hulitaan pagkamuot tunay na kabanalan. An katoninongan ni Kristo, magahade sa sainong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo siring sa mga kabtang nin sarong sangang hawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo masupay sa saindo, magpatinokduan asin magpahinulitan, kamo sa bilog na kadunongan, tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos, gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin ang mga awit na espiritual, dai magtaram o magibuning anuman na bagay kung bakong sangara ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama huli sa iya. Mga agom na babae, magkuyog kamo sa indong sa diring mga agom, ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamo tanindoan sa indong mga sadiring agom, magmabuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon indoan sa indong mga magurang, hulita ini ang ikinakaugmanin kagurangnan. Mga magurang, dainindo pagpamundoon an sa indong mga aki, tibaad kung magluya an sa indong mga buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kan aldaw na sinda magpalinig sosog sa tugon na pinagbubuot ni Moises, dinara ni Jose asin ni Maria si Jesus sa Jerusalem, tanganing idulot sa kagurangnan. Kan nautob na ninda ang gabos na pinagbubuot sa tugonin kagurangnan, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret, na sa indang saniring banwa. An aki, nagtalubo, asin kuminusog. Nagdakula man an sa iyang nanudan, asin ang biyaya ni Diyos yaon sa iya. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Yan. Angay naman ngayon na igrita ang lambang saro na Happy New Year. O sabihon ta sa kataid ta. Kitang mga Pinoy po, igwa kitang paboritong ekspresyon every time we are confronted with different situations sa buhay. Ano ito? Sus Mariosep, which reminds us of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph. Pag nasusurpresa, when we are in awe, napapasaod kitang Sus Mariosep. Diba? When we are disappointed, o nadisganar sa buhay, napapasaod din Sus Mariosep. Lalo na siguro kung when we are faced with danger, Sus Mariosep. Ang magayon pag maugma, Sus Mariosep. Tigpapagirumdum kita kan Sagrada Familia na ano man na sitwasyon siguro we encounter sa buhay,
tangad kita, minahagad kan sa idang asistensya, kan sa idang tabang. And second, today, as we celebrate the feast of the Holy Family, tigpapagirumdum kita, kan sa tuyang kagurangnan, na kita gibuhuntang inspirasyon asin giya ang Sagrada Familia. Dan sa tuya pong mga familia, magin arog kan Sagrada Familia. Kaya gusto ko pong magtao sa inyo nin tulong tanda nin sarong marhay na familia na nahihiling ta mismo na pwede niya tong imularon asin arugon sa Sagrada Familia ni Jesus, ni Maria, asin Jose. Ang enot na tanda nin sarong maray na pamilya, ang pamilyang iyan harani sa Diyos. Close to God. Magayon na paghurup-hurupan ta, ano sa satuya daw pong pamilya, parte pa kay niyang Diyos. Ang satuya daw na pamilya, saro pang Kristiyanong pamilya. May magayon na sinabi po kay yan si Father Patrick Peyton. Basahon ta daw po, the family that prays together, stays together. O, sarabay pa daw po kitang nangangadji bilang sarong pamilya. Ako pag nagdi-day off po ako, ay situit naan sa kuyang mga tugang, tigtitiripon ko duman sa harong, maski manlain-lain na sindang lugar, nag-i-restar, kasabayan sa kuyang mga nephews and nieces, mga pamangkin, and we pray together the Holy Rosary at least once a week. Kita sa pamilya ta, nangangaradji pa daw po kitang sabay. Pag naghaharampangan ngani, gabos na sa nayaon sa cellphone, dahil na nag-uurulay, ano? Do we still attend or go to Mass together as a family? At yan, may blessing kita, special blessing for the family after the Mass or after kang announcement before the final blessing. Suyaon digding mga pamilya, father, mother, and children. Magkakaigwa po kita ng special na bendisyon para sa ido so mag-aragum-agum na yaon digdi. O kumpleto pa daw kita. Tako minsan, so ina, first Mass. So, sorry ha, so mga aki, arog kayo ni last Mass. So agum na lalaki ta, nadaog sa bulang, no Mass. O, sarabay pa daw po kitang namimibi bilang sarong familia. And do we still provide or set good examples sa satuyang mga kaakian? Magayon nun bagay ining kasabihan na nagsasabi ang masamang ginagawa ng matatanda ay laging tama sa mata ng mga bata. Do we still set good examples to them? May saro kay itong aki na siguro dahil sa mga kakawat niya, kalaro niya sa labas, nakanood na tulos at an early age, young age, nakanood na magparamuda. Sabi ka naman niya sa iya, tanganing mahali mo sa imong pagmuda. Every time that you say bad words, tinawan niya nin martilyo tapos pako, magduman ka sa likod kang harong. Sarong pako, kung perang beses ka nagmuda, sarong pako ilalaag mo duman sa wall. After some time, suaki dahil tanapagal ka balik-balik duman, tasige niya amuda. Nag-decide siya na punduhon niya sa pagmuda niya. And he was very proud na sabihon kay Papa niya, Papa, di na po ako nagmumura. Sabi kang ama sa iya, this time around, ang gigibuhon mo, every time na naiiwasan mong magmuda, maduman ka, hahalion mo ang sarumpako duman sa wall. Hanggang completely, dahil na pong natadang pako. Inibahan siya duman sa likod kan sa iyang ama. Sabi niya sa iyang aki. So that reminds you na maski nga ni dahil ka na nagmumuda, every time you say or utter bad words, may lugad iyan na nakikriar.
Arog daw kita kaining amang ini, nagtataonin marhay na ehemplo sa iyang aki. Do we still provide our children or set to them good examples na dapat niya itong pangarugan? Kasi sabi nga ni po kayan sa Tagalog, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Kung puno ng bayabas, di ka mag-expect na mangga ang bunga kayan. Diba? Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. So first, let us make our family close to God. Ikaduwang tanda, kisarong pamilyang marhay, or shall I say, banal, holy family, ang pamilyang iyan close to one another. Gusto kong iparaphrase itong sinabi ni Father Patrick Peyton, the family that prays together stays together. Magayunon man, sabihon ta, the family that eats together stays together. Sarabay pa daw po kitang nagkakaon. I know of a family, although mga professional na, taday pa man pong mga agum, ang sa indang mga aki, they see to it that they eat together as a family. During dinner time at least. Pag dinner time, sarabay sindang makaon. Kaya kung ika, miyembro kan pamilyang ito, ano man na ginibo mo during the day, you will see to it na pag dinner time, yaong kasadaog kan sa indong harong. Ako digdi po sa kumbento, it has been our practice na 7, 12, 7. 7 o'clock in the morning, 12 noon, and 7 in the evening. I would encourage my family here. Tatig ko konsiderar ko sindang pamilya, ang mga kaibahan ko digdi sa kumbento, na sarabay po kaming magkaon. Because therein then, we can talk about many things. We can discuss about many things. And kung nag-uurulay, you share your frustrations, disappointments, you share your success during that day. And it is therein then that you can talk about the task that you are going to do for that day. Anong nangyari sa imo? Ngunya na aldaw. Ano sa mga problems na na-encounter mo? Because with that, you open the doors to dialogue. Lalong-lalo na sa loob kan pamilya, nag-uurulay ka mo. And you become close to one another. O, ang pamilya ta daw, hararani pa sa lambang saro. May saro pa ako ang gustong i-share sa indong kasabihan. Sabi po duman, the greatest gift a parent can give their children is their love and faithfulness to one another. How can you possibly teach your children about love and faithfulness if you yourselves as parents are not faithful to one another? Tapag bako ng close ang lambang saro, yan you will see broken families. Hindi naman dahil sa sumakabilang buhay na yung isang member, but dahil sumakabilang bahay na. Broken family. Another thing, ang sa tuya daw na pamilya, tigkukonsiderar pa kan mga aki ita bilang home. A place where they go and they take you in. Sabi baga kayan sa English, there is no place like home. Do we feel that way? We go home to our place because we know our family will welcome us. Maging isinuka ka man, o maging sino ka man, they will accept you. They will welcome you there. I remember my father and mother, before po kang ordination me sa priesthood, so diocese, nag-organize kayo to ki recollection for parents kan mga ordinanday. And during the recollection, I can vividly recall itong sinabi po kan sa kuyang magurang sa kuya, Neil, day mahaloy, o ordinahan ka ng padi. But remember this, whatever happens to you in your life and ministry as a priest,
you have a home to go home to. Ano man mangyari sa imo, sa imong priesthood, yaon kami, may pamilya ka na maako sa imo. Ano na sa nangunyan ng mga harungta? Is it still a home for them, for your children? Or baka gari naman sa na po boarding house, they go there, makaon, they go there to sleep. After that, lakwat siya na naman, tabarkada na naman, masai na naman. Is it still a home for them? A place where they go and they take you in. Third thing, panahon, oras para sa lambang saro. Pag may oras ka para sa imong kapamilya or kapuso, ibig sabihin nagigi ka mong close sa lambang saro. Ang pinakadipisil daw pong trabaho sa kinaban, ang pagiging magurang. You know why? Ang trabaho mo is 24/7, no day off. Nakakatao pa daw kita nin panahon para sa lambang saro. Kang aki pa akong padi, hanggang ngunyan, aki pa man, 26 years na po akong padi. Baby face lang. Nakakandak po ako kay itong recollection para sa mga graduating high school students. And at the end kang recollection, I asked them to write their wishes for their family. I was surprised na madiskubre ko sa sarong estudyante ang sinurat niya po sa iyang papel. Sabi niya duman, I wish that the business of my family will go bankrupt. Sabi ko, kakaiba ini. Kan binasa ko sa reason niya sa baba kasi wala nang time si Papa and si Mama para sa samuyang sa indang mga aki. Kaya sana, gabus na sana sinda sa negosyo, kaya sana mabankrupt na ini. Tanganing magkaigo sindang time para sa samuya. Imagine, may sarong aki kayo ito, siguro mga 7 years old pa lang, grade 1. Hinapot niya po one time si Papa niya, Papa, peraman ngaya po ang kinikita mo every day. Ang sahod mo. Sabi man ka naman, he was very proud to tell his son, I get 1,000 per day. Wow, kung 30 days, 30,000 a month. Yeah. So after that, siguro after the lapse of several days, nagbalik so aki, may daradarang sobre. So pinag-ipunan niya pala 2,000 pesos ang laog. And duman sa sobre may nakasurat, now, Papa, here's 2,000 pesos. Can I have you for 2 days? Sunilduhan si Papa niya. Tangani isa ng makaibahan niya for 2 days. Do we still give time sa satuyang pamilya? Do we have a family who are close to one another? Just a second. Third and last, close to people. Ang sarong marhay na pamilya, harani sa kapwa. Paano sinda magiging harani sa kapwa? Tutukdoan ta sinda kung paano maghiras, asin paano magtao. How to share and how to be generous. Ako na rurumduman ko po, kang aki pa ako, permi po akong kaiba kang lola kong nagsisimba. And during the offertory part, so pagkolekta, imbes na su lola ko ang maghulog po kang ihuhulog niya sa kolekta, tigtatao niya po sa kwarta. She allows me na ako ang maghulog duman sa collection bag. It is only now that I learn and discover kung ano ang sa iyang reason for that. Siguro sabi ko, si Lola, with that simple act or gesture, she wanted to teach me how to share and how to be generous. Tigtutukdoan ta daw po ang mga akita na maghiras, na maging generous sa indang kapwa, o baka iba man ang tigtutukdo ta,
pagyao na so nagkakaruling, tigsugo tapas so aki ita, sararahan ang bintana, sararahan ang ilaw. Di ba? Anong tigtutukdo tas sa tuyang mga kaakian? Marahay na pakipagkapwa? O tigtutukdoan ta sindanin iba? Kaya speaking about generosity, igwa akong 4 suggestions and mottos that you can possibly adopt. Ang number 1 kayan, it is better to give than to receive. Maugmahon bagang nakakatabang kaysa ika ang tigtatabangan. Minsan niyang naisip ko pang magdudulok sa kuyang naghahagad ng tabang. Sabi ko sa sarili ko, maray na ini na ako ang nagtatabang kaysa ako ang nangangaipon ng tabang. So every time may gadan sa mga barkada mo, kapamilya, maray na ini na ako ang magtaunin abuloy kaysa ako ang pag-abuloyan. Diba? It is better to give than to receive. Ini mga kuripot, inida ang motto ninda. It is better to give than to receive. Gusto sanang magpara ako day tataong maghiras o magtao. Ining pangtulo, magayon man. It is better to give what you receive. Itong mga mahilig mag-recycle kirigalo, syempre nag-Christmas party, may Christmas raffle, ang nakuha mo, ang size mo is small, nakuha mo pa XL. Syempre, ipapadao mo na lang, i-recycle mo. Iyo man itatao mo sa manito mo o manita mo, di ba? Iyo nga ni XL ka man, extra liit. XL, extra liit. Day man kasya sa imo so XL, extra large. You might as well share it. Iyo man ipapanao mo, dakulong ka nang na-receive na kalendaryo. Ngunya naman New Year, 10 na. Sain mo pan iralaag sa wall nindo. Kada, pati sa taas, may kalendaryo na pati, maski sa ing kakumiling. Ang iba nga ni, maski sa CR, may kalendaryo. I-share mo naman sa iba. Diba? Ang pinaka-most novel da po kay ni, ining motong ini, it is better to give even if you do not receive. So, paghurup-hurupan ta daw po ini mga tugang, anong klaseng pamilya igwa po kita? Anong klaseng pamilya igwa ka? Ini ba su klase nin pamilya na totoo, harani sa Diyos? Kaya lang, harayo man sa lambang saro. Or ang pamilya mo, totoo, harani sa Diyos, harani ka mo sa lambang saro, sa mga miyembros kan pamilya, kaya lang, harayo man sa kapwa. De itatao, makipagkapwa. Or, harani sa tao, harani sinda sa lambang saro, ang problema man, harayo o siblag sa mahal na Diyos. So, ngunyan na pinagsaselebrar ta po ining kafiestahan kan Sagrada Familia, hinahagad sa tuya, na siring kan familia ni Jesus, Maria, asin Jose, kita bako sa na maging harani sa Diyos, maging harani sa lambang saro, kundi magi man kitang harani sa satuyang kapwa. Arugon ta po ang Sagrada Familia ni Jesus, Maria, y Jose. Sus, Maria, Jose. Amen? Sagaran ka naman, aki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maug man yatong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, na mundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman,
asin sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Binuot ni Diyos na sa iyang aki, mamundag asin magdakula sa laog nin sarong familia. Ngunya na aldaw, ipamibig niya toan sa tong mga familia, sasabihon ta po, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. An Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing atamano nindanin marhay an mga familia sa saindang parokya. Ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. An mga namamayo nin banwaan, tanganing sa indang hinguwahon na ang mga familia, maging buronyog asin puso, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga dukha, inaapi na sa anuman nakasakitan, tanganing daisinda mahaleanin paglaom sa pagkamuot, asin pangatama nin Diyos, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang gabos na familia, tanganing magdanay na maimbod sa pagkaminuotan, asin danay na magpatinarabang tabang, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. O Diyos, kagtugdas nin familia, bendisyon ang gabos na familia sa kinaban, asin sa samong parokya, asin asin danin mga biyaya, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod ka Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulod sa imo kan ostyanin pagsamba, tangaling sa pagsurog kan Virhen na ina kan Diyos asin ni San Jose, gibuhon mong pusog sa imong grasya, asin katuninongan, an sa mong mga familia. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaido, Asin sa imong itaas ang mga puso. initaas mina Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sila kakaligtas, nadalay asin mamisalsain, magpasalamat kani sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan, na daing kisagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Nasa kafiestahan kay ning sagradong misteryo, anday nahihiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling nin hayag sa samong pagkatawo. Asin na ninaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpabangon sa iya mansana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang tabong nawara, pabalikon sa langit noon nakahadean. Kaya kami, kay ba ang gabos ng mga angheles nag-uumaw sa ibo, sa maugmang selebrasyon na nagrurukyaw.
ikanagadan banal, burabo din gabos nakabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabadala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabuos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuanyaman kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kanina nagrurumdum kan sa iyang pagkagalan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsalaroon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kayo pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkaligong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akin mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyoston na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natamangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalin ka sa kasalan na manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iminawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, at sa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Hiras po espiritu. niya to sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamidi kita. Urog kamaw gayon Ama, ika na nagbabago kan gabos, huli kan mga langit mo ng sakramento, gibuanan mga panalningan kan banal na familia, magmang pag-arugon, tanganing pagkatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan. Muli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon yato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 35,365 pesos asin 60 centavos. Ang naambag niyato sa siring na misa, 3,554 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,528 pesos para po ini sa Tada Sunday. Ngunyan pong Desyembre 31, ang misa para sa pagsabat kan bagong taon, solemnidad ni Santa Maria, Ina ni Diyos, gigibuhon po pag alas 8 nin banggi. Siring man sa aga, Lunes, Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule po kan mga misa iyo po ang mga minasanod, 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Sa Enero 1, sagkod 3, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po kitrido masses for the dead, sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Maging parte kan special block screening kan pelikulang Gombursa sa Enero 2, 2024, alas 7 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen Cinemas. Ang proceeds po nin tickets para po sa Katiwala 1008 Community Outreach Program. Ang tickets mababakal po sa Satuyang Parish Office sa halagang 300 pesos. Available pa po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Para sa mga maabot pong magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Maabot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 5,000 pesos, 2,700 pesos, 1,550 pesos, tulong anonymous na tig 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, 200 pesos, Joe and Maurice family 1,000 pesos, June Gimoro 1,000 pesos, Gina Ranieses 1,000 pesos, Marian Grace Torres and family 500 pesos. Diyos mabalos po. Ganun ta po sa mga yaon digding mga pamilya na magpasiring po digdi sa inutan for their special blessing mo niya na Sagrada Familia. Ama, ina, mga aki, or sumag-agum sana, o pwede naman kamo, bendisyon para sa pamilya. Okay, sa ngaran ka na ba, kan aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Inukuan espiritu. payo, asin nagado ng bendisyon ng mahal na Diyos. Kagurangnan, lingalang mo kami sa pagkabuot, asin sa pagkahirak. Linigtas mo kami, asin sa paagi kan matrimonyo, tinugdas mo ang familia, asin binuot mo na maging tanda, kan pagkabuot ni Diyos sa simbahan. Pabulusa ang sa imong biyaya sa mga pamilyang nagkakatilipon diglingon yan sa ngaran mo, asin mahimo lugod na ang gabos na pinagsaro mo sa pagkabuot magtinarabang tabangan bilang pamilya,
asin magraro man espiritu nin pagtubod asin pamibi. Magi man lugad sindang bukas sa pagmangno, sa pangangaipo kan ibang tao, asin magsaksi sa pagtubod sa paagi kan tataramon asin gibo. Inihinahagad niya mo, muli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Parakpakan po niya ito ining mga familia na yaon digdi. Mabalik na po kita sa tukawan ta para sa huring bendisyon, para sa gabos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Alama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po. See you later. 8 o'clock, iyo po ang sa tuyang Vigil Mass in preparation for the New Year's celebration tomorrow. Thank you.